FB, for today's videos naman ngani gali kay nagkaririgo naman ngani gali kami didi sa may amon kay grabe naman ngani didi ang pagka-high tide kay nagkarigo na ngani bago ang tanan naglumpat na ngani anay ako dida. O, diba? Kay ay lang gid laki maging bata, kitaon nyo ngani gali didi sa amon lugar. Grabe ang pagkadagat ngani gali didi kay halapit ngani kami sa dagat, pero grabe gani sadya namon dida kay damo-damo kami nagkaririgo. Damo-damo ngani gali nagakarigo di sa tulay kag paspas na ngani daw lumpat-lumpat. Adi ako, wara ngani ako da nagpaperde, naglumpat-lumpat man ngani ako dida, nabaga na ako dida ang butong na nahulog. O, diba? Nakita nyo man kung sing ano gid laki ang pagkahulog ko dida. Ani gali sini mga bi kasadya didi sa amon lugar pag high tide gayod kay damo-damo gid nagakaririgo da sa amon. Pero ngani didi kami makarigo sa pantalan kay grabe ngani didi kaganda kag kalinis. Na-video ini. Wala ka. Kaliya. Karigo na ngani gid kami dida kag ang mga bata ginpakarigo na ngani namon dida para ma-enjoy man nida ang pagkuro-karigo namon. Pero bago ang tanan nagturtuktok anay ngani kami da kag paulit-ulit ngani kami da sangka sarayaw-sayaw. Pasensya nyo nga da, mga bi, ang amon sayaw, kay nagkaparas pa ngani kami dida, kag amo ngani gali kami hini kung may time, kag nagasadya-sadya gid kami dida, na bisan pa buruang ang amon mga sarayaw. Grabe na ngani, di ka lang paspas ko pagsayaw, badi hindi ko na masabutan kung nano da ang ginasayaw-sayaw ko, kay hindi na ngani gali ako maaram magsayaw. Basta ang importante da, mga bi, nahimo na ngani namon ini ang amon gusto na sayaw, kag gin-trending didi sa TikTok na sayaw na namon, bisan pa buruang-buang lang namon di sayaw-sayaw. O, diba? Pira talaga naulit dida namon sarayaw-sayaw sini nakahimo namon sini na TikTok. Ay, ambot sini namon didi sarayaw. O siya, hanggang didi na lang gali ang aking video for today's video. God bless. Bye-bye.